Hamilton S1. Hamilton S1 adalah ventilator mekanik yang paling canggih dari Hamilton yang tersedia saat ini dengan sejumlah fitur yang sangat mengutamakan efisiensi dan efektivitas pemakaian ventilator, baik untuk pasien maupun lama pemakaian ventilator. Ventilator Hamilton S1 didesain dengan tampilan 15 inch layar sentuh dengan resolusi tinggi sehingga sangat mudah digunakan. Ventilator ini dapat digunakan mulai dari pasien bayi sampai dengan pasien dewasa, sehingga rumah sakit yang membutuhkan ventilator dengan peruntukan yang menyeluruh, ventilator Hamilton SI adalah solusinya. Ventilator Hamilton S1 juga dilengkapi dengan tampilan layar yang sangat unik dan sederhana yang menggambarkan status mekanik pernafasan pasien dan status ventilasi yang diberikan oleh ventilator kepada pasien, sehingga mengurangi kesulitan melihat kondisi pasien secara visual. Salah satu fitur yang membuat Hamilton S1 berbeda dengan produk ventilator Hamilton lainnya adalah fitur IntelliVent ASF, di mana hanya dengan memasukkan N-tidal CO2 dan saturasi oksigen, ventilator akan menyesuaikan mode ventilasi sesuai dengan kondisi mekanik paru-paru pasien. Ventilator ini juga dilengkapi dengan fitur Protective Ventilation Tool yang dapat menentukan nilai tekanan maksimum, tekanan minimum, dan PIP yang optimal untuk pasien, serta fitur IntelliCuff yang secara berkala dapat mengontrol tekanan pada endotracheal tube maupun tracheostomy tube pasien. Cara kerja alat ini sangat sederhana, dengan memastikan mesin ini sudah tersambung secara lengkap, mulai dari sirkuit pernafasan, hubungan ke gas sentral atau tabung, pilih mode ventilasi yang dibutuhkan pasien atau dikehendaki oleh dokter, sehingga penggunaan ventilator aman dan nyaman untuk pasien.